Selamat malam pemirsa, kembali lagi dalam channel Horosman Purba dalam hal menyambung kembali film tentang Yesus yang dicobai di padang gurun oleh iblis. Aku masih perawan. Roh Tuhan akan menyertaimu, sebab itu anak kudus itu akan digelar anak Tuhan yang maha tinggi. Kerajaannya tidak akan berkesudahan. Maka berangkatlah Maria ke sebuah kota di Yudea untuk melawat sepupunya yang juga sedang hamil secara ajaib. Elizabeth, Maria, sepupuku. Kaulah wanita yang paling diberkati. Diberkatilah buah rahimmu. Ketika ku dengar salammu, anak dalam rahimku melonjak kegirangan. Jiwaku memuliakan Tuhanku, dan hatiku bergembira karena Tuhan penyelamatku. Mulai sekarang semua orang akan menyebut aku berbahagia. Inilah malam rakyat Nazaret. Menurut perintah Kaisar Agustus, banji akan diadakan bagi kawasan Galilea dan kawasan Yudea. Semua orang harus mendaftar diri di kampung asal masing-masing. Maria bersama dengan tunangannya Yusuf pergi ke Baitlahim untuk mendaftar. Tetapi tidak ada tempat bagi mereka di Baitlahim. Satu-satunya penginapan yang masih kosong ialah sebuah kandang. Pada malam itu, malaikat Tuhan menjelma kepada beberapa orang gembala yang sedang menjaga domba, dan kemuliaan Tuhan menyinari mereka. Pada hari ini di kota Daud, Tuhan Yesus penyelamatmu telah dilahirkan. Gembala-gembala itu terus pergi untuk melihat bayi itu. Merekalah yang mula-mula menyebarkan berita baik tentang kelahiran penyelamat melalui seorang perawan. Seminggu kemudian, apabila tiba masanya untuk disunatkan, bayi itu diberi nama Yesus. Yusuf dan Maria membawanya ke Yerusalem untuk menyerahkannya kepada Tuhan. Di dalam rumah Tuhan ada seorang lelaki yang baik dan saleh bernama Simeon. Roh Tuhan menyatakan bahwa dia tidak akan mati sebelum dia melihat Kristus. Tuhan, sekarang biarlah hamba-Mu meninggal dengan sejahtera menurut firman-Mu. Sebab aku telah melihat penyelamatan-Mu. Anak ini telah dipilih oleh Tuhan. Tuhan memberkati kamu berdua. Setelah menyelesaikan kewajiban mereka mengikut hukum Taurat Musa, mereka meninggalkan Yerusalem dan balik ke Nazaret. Bila Yesus berumur 12 tahun, Yusuf dan Maria membawanya ke Yerusalem untuk merayakan Paskah. Dalam perjalanan pulang, mereka berpikir Yesus ada bersama mereka, tetapi Yesus masih di Yerusalem. Mereka balik ke Yerusalem untuk mencarinya. Pada hari ketiga, Yesus dijumpai dalam rumah Tuhan bersama dengan alim ulama. Anak siapa yang tanya soal seperti ini? Dia dari Nazaret. Kami sangka dia pulang bersama kami. Sila maafkan dia. Semua yang mendengarnya merasa heran. Nak, kenapa kamu lakukan ini kepada kami? Aku dan ayahmu risau mencari kamu. Kenapa ibu mencari aku? Tidak tahukah ibu, aku mesti berada dalam rumah bapakku?
Yesus pulang bersama mereka ke Nazaret. Dia bertambah besar dan bijak serta dikasihi oleh Tuhan dan manusia. Pemerintahan Kaisar Tiberius, Pontius Pilatus menjadi gubernur Yudea, Herodes Raja Galilea, Hanas dan Kayafas Imam Agung, firman Tuhan datang kepada Yahya. Dia pergi ke seluruh kawasan Yordan untuk berkhotbah tentang pertaubatan dan baptisan untuk pengampunan dosa. Tinggalkan dosa-dosamu dan datang untuk dibaptiskan. Tuhan akan mengampuni dosamu. Seperti yang ada tertulis dalam kitab Nabi Yesaya. Ada suara yang berteriak di padang gurun, siapkan jalan bagi Tuhan. Luruskan lorong bagi Tuhan. Setiap lembah ditimbuskan. Setiap bukit dan gunung diratakan. Jalan yang berliku-liku diluruskan dan berliku-liku diratakan. Dan semua orang akan melihat penyelamatan Tuhan. Apa yang kami harus buat? Ya, apa yang Hai harus kamu buat? ular beludak. Apa yang Tuhan mau kami buat? Ke arah mana perlu kami pergi? Sesiapa yang memiliki 2 baju harus memberi 1 kepada yang tiada. Sesiapa yang ada makanan, posisikanlah. Guru, kami ini pemungut cukai. Apa kami harus buat? Jangan pungut lebih dari yang sepatutnya. Bagaimana dengan kami? Apa harus kami buat? Jangan memeras uang daripada sesiapapun. Jangan menuduh orang lain tanpa asas. Berpuaslah dengan upahmu. Beritahu kami, apakah kau Kristus? Aku membaptis kamu dengan air. Tetapi seorang yang lebih penting dari aku akan datang. Membuka tali kasutnya pun aku tidak layak. Dia akan membaptiskan kamu dengan roh Tuhan dan api. Nyiru ada di tangannya untuk menampi. Dia akan mengumpulkan gandum ke dalam gudangnya. Yesus dalam rupa seekor burung merpati. Dan kedengaranlah suara dari surga, Aku berkenan kepadamu, anak yang kukasih. Yesus berumur kira-kira 30 tahun. Apabila dia memulahkan pelayanannya, dia kembali dari Yordan penuh dengan roh Tuhan. Roh Tuhan memimpinnya ke padang gurun di mana dia dicubai oleh iblis selama 40 hari. Sepanjang masa itu dia tidak makan apa-apa.
kepadanya, Jika kau anak Tuhan, perintahkanlah batu ini menjadi roti. Ada tertulis, manusia hidup bukan dengan roti saja, tapi dengan firman Tuhan. Kemudian iblis membawanya ke tempat yang tinggi dan dalam sesaat menunjukkan kepadanya semua kerajaan dunia ini. Aku akan berikan kau semua kekuasaan dan kekayaan ini. Semua ini telah diberikan padaku, dan aku berhak memberikannya kepada siapa saja. Semua ini akan jadi milikmu jika kau menyembah aku. Ada tertulis, engkau harus menyembah Tuhan, dan Dia sajalah engkau layani. Kemudian iblis membawa Yesus ke Yerusalem dan menempatkannya di atas bumbung rumah Tuhan. Jika kau anak Tuhan, terjunlah ke bawah. Sebab ada tertulis, Tuhan akan merintahkan malaikatnya melindungi kau, dan mereka akan menatang kau, supaya kakimu tidak terantuk pada batu. Asal kita berkata, jangan engkau mencobai Tuhanmu. Yesus pergi ke Nazaret, tempat dia dibesarkan. Apa kabar? Kabar baik. Seperti biasa, dia ke rumah ibadat pada hari Sabat. Dia diminta membaca petikan dari kitab Nabi Yesaya. Roh Tuhan ada padaku. Ku dipilih menyampaikan kabar baik kepada yang miskin. Dia mengutus aku memberitakan pembebasan pada tawanan dan penglihatan pada yang buta, membebaskan yang tertindas, dan mengumumkan bahwa tiba masanya Tuhan menyelamatkan umatnya. Ucapannya baik. Hari ini nas Alkitab ini digenapi, seperti apa yang kamu dengar. Nas Alkitab digenapi, tapi hanya Mesias yang boleh menggenapi janji itu. Bagaimana kami tahu? Tentulah kamu katakan pada kota ini, hai tabib, sembuhkanlah dirimu. Kamu akan berkata, apa yang kami dengar kau lakukan di Kapernaum, buatlah juga di tempat asalmu. Aku berkata kepadamu, tiada nabi yang dihargai di tempat asalnya. Perkataan ini membuktikan Yesus sebagai Mesias yang diutus Tuhan untuk menyelamatkan umatnya. Tetapi orang Yahudi tidak menerimanya sebagai Mesias. Mereka mahu menolaknya ke dalam jurang, tetapi dia dapat beredar dari khalayak ramai dan pergi dari situ. Lalu dia pergi ke Kapernaum, sebuah kota di Galilea. Kesan penjajahan Romawi nyata di mana-mana. Semua rakyat merindukan seorang Mesias untuk membebaskan mereka daripada penindasan.
sejahtera. Sama-sama Tuhan. Boleh aku naik perahumu, Simon? Kenapa tidak? Dia tidak mendengar kami. Iya kan? Ajarlah kami, ajarlah kami. Ajarlah kami. Yesus, ajar kami. Ada dua orang pergi ke rumah Tuhan untuk berdoa. Seorang Farisi dan seorang pemungut cukai. Orang Farisi itu berdiri dan berdoa sendirian. Aku bersyukur kepada Tuhan sebab aku tidak tamak atau menipu atau cabul seperti orang lain. Aku bersyukur aku tidak seperti pemungut cukai itu. Aku berpuasa 2 kali seminggu dan memberi 1/10 dari pendapatanku. Tapi pemungut cukai yang berdiri berjauhan tak berani memandang ke langit, tetapi memukul dadanya dan berkata, Tuhan, kasihanilah aku yang berdosa ini. Aku berkata padamu, si pemungut cukailah dan bukan si Farisi dibenarkan oleh Tuhan. Sebab sesiapa meninggikan dirinya akan direndahkan. Sesiapa merendahkan diri akan ditinggikan. Tulaklah perahu ke air yang lebih dalam. Kemudian lebuhkanlah jala untuk menangkap ikan. Oh Tuhan, sepanjang malam kami di sini dan tak dapat apapun. Tapi karena Tuhan suruh, saya akan lakukan. Yakub, Yahya. Yakub, Yahya, bawalah perahu ke sini dan tolong kami. Cepat. Tidak boleh, kami juga sibuk. Cukuplah. Cukuplah. Tinggalkan aku, Tuhan. Aku orang berdosa. Jangan takut. Mulai sekarang engkau menjela orang. Datang dan dengarlah firman-Ku dan engkau akan hidup. Carilah Tuhan semasa dia boleh ditemui. Panggillah dia semasa dia dekat. Baiklah orang jahat meninggal